муфтийн къамелах лаьцна мах хадош. Макарлонах дуьззина чолхалг дог долуш вуьззина чечен ву Кремлан муфтин даджал накъост Салахь Межиев. БӀаьрг негӀар ца тухуш, юьхь дуьххьал хьокху цо шен падишахан мотт. Иштта ца хилча, муха хир вара Кремлан муфти? Иштта хила беза чолхалг дегнаш долу чеченаш, шайн иблисан цӀоган кӀелара хьала ца бовлуш, оцу цӀоган кӀелахь балар шайна Дала даларш. Муфти Дала деллачу динца, Делан китабца нахана кхетам луш, нехан дегаойланашка хьожуш, харцонна а, бакъонна а тидам беш, галваьллачуьнга куьйгалхо велахь а, мел воккха пурстоп велахь а, дош олуш, Делан некъаца хила везаш вара. Массо а хенахь муьлхха велахь а, молла велахь а, муфти велахь а, динца дешна и стаг велахь а, я Дала кхетам белла могӀарера стаг велахь а, Дала шен бакъонна тӀехь латта боху. Хьайн да велахь а, хьайн нана елахь а, хьайн воца цатерг велахь а, харцлуьйш верг, цунна тӀе ма товжа боху, цунна тӀе ма верза, шен бакъо ларъе, шен некъ ларбе, Ӏуналла деш хила боху шен даьхни тӀехь. А хӀара кӀиллош дегӀана йохка а елла, иблисан тӀаьхьа а иттина, вовшийн мотт хьоькхуш: хьо иштта чӀогӀа дика вуй, со иштта чӀогӀа дика вуй, вай дацахьара дуьненан йиш яцарий, вай дацахьара дуьне духур дарий, бохуш дегӀана, шаьш шайн дегнаш айа а ойуш, некъах бевлла, жоьжахати боьлхуш бу, Ахмат путь бохуш дегӀана, Ахмат сила бохуш. Дала оцу некъа тӀера ца бохуш, оцу иблис некъа царна дегӀана, жоьжахати чу кхачош дегӀана. Некъа тӀера дӀа ца хьовзош, иза оцу жоьжахати чу кхачош дегӀана. Ахмат путь, Ахмат сила. Хьо вацахьара йиш яцара, хьо дуьне лардеш верг ву, хьо дин лардеш верг ву, хьо АллахӀ ларвеш верг ву, хьо Къуръан лардеш верг ву бохуш дегӀана. Иштта Ӏовдалалла мича эккхар ца хууш волу и ястенник дегӀана Рамаш Кадыров. Сийсаз а веш дегӀана, доцчунна айа а деш, хьераваьккхина. Юьйсина шарик санна, и вуса а вина дегӀана, веста а вина вина. Иштта ду тахана Нохчийчуьра хьал. Цундела боккха бекхам бу Дала кечбина. Бекхам кӀелхьарбевр бац. Халкъана а кхочур бу и бекхам, хӀара иблис тоба бахьана долуш дегӀана. Оцу иблис тобанна цӀоган кӀел мийра ца тохарна халкъана а кхочур бу кхозлагӀа тӀом. Боккха бохам бахьаш. Рамзан-Хьаьжа, веза хила волуш Дала хьан вон ма гойтийла тхуна, Дала хьайн диканехь сов воккхийла хьо. Дела вазлур, Делан сийлаллора чӀагӀо йина боху ас, вуьззина нохчийн къонах ма ву хьо, турпалхо ма ву хьо. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо а Делан гергарчу хьадийцина хилла долуш долу, сий долуш долу сифаташ. Дин дезар хьоьца ду, хьайн мохк безар хьоьца ду, хаза гӀиллакх хьоьца ду, къонахчалла хьоьца ю, деналла, майралла, комаьршо хьоьца ю. Аллаху акбар! Оцу хьан дена дика хилла волуш волу кӀант ву-кх хьо. Ваше Величество. Да. Вы знаете, что я старик честный, да, старик прямой, я говорю правду в глаза, даже если она неприятна. Ну да. Я ведь, Ваше Величество, стоял тут всё время, видел, как вы, грубо говоря, встаёте, слышал, как вы, откровенно говоря, смеётесь и так далее. Позвольте вам сказать правду, Ваше Величество. Ну, говори. Позвольте вам сказать прямо, грубо, по-стариковски. Вы великий человек, государь. Да нет, Ваше Величество, нет, мне себе не перебороть. Я ещё раз повторю, простите мне мою разнузданность, но вы, Ваше Величество, великан, светило. Да ладно. Да ладно. Ух, король!